Alangli Kondor Sing Kro akehai mesen kamatha melo, lasi alangliphan churur di un-e ilitum, lapen ke Bidya Sing Rongpi akehai kami mohela muchek chelong di jono ilitum. Hala politics ke unang la Lunsing Teron dan Bidya Sing Rongpi. Kita kan kita kapuri isu kali ya. Kita kan Bidya Sing Rongpi lo, ilitum Bidya lo, ayo nggak so. Kali lagi namanya, tadi ngomong isu. Lasi asonsi kali mana. Politics belek non ye kali ni kalang na kachingthon kachingthi. Ane si sonse. Nang kita ni moi lagi. Neli pada soson personal na attack lo. Senior lagi neli personal lo si than. Neli pada attack lo je. Klosi Tuliram Ronghang ningkan thomphli lo pe CM anta. Alangli pichun thekthe. Hemthek kaman thekthe. Lasi BJP atum pilo appointment lasi alangliphan ke Mensupi ason, pini kapi ason, pini pi nangpo, mujongsi pathe thik lo chorpet nangji. Uji Timung aphan pini pi tanglo, se hemthek longle mati, pini kapi lo. Longle ante pini ye. Jongsi pini boro atum jongsi Klosi jongsi. Scrap lo Klosi, Tuliram Ronghang pini nangji lo iji ne. Klosi chedachok nangji. Scrap nangji la Klosi na putang ne. Pini na Klosi. Se lason ke je pini ju pi ye re. Kali mo. To bang man man pet lagi attempt to murder kali mana lagi. Lasi laso kedamtang neli kaita pulo 1986 a-movement ason repeat nangnelo. Kaita pulo ke Conrad cherang longle, cherang longle, choboi ko, hemrit kachiphi, kachichok, kachipithi, lahai nangnelo. Ilitum jongsi choboi kudra, ilitum jongsi chesorsa ro, ilitum jongsi chinghon he, Taralangso along si ning aklong pen pati rap pepe, dan ilitum talon rap pepe pulote ilitum nangke, laso abang ke mohela bisang moitha ilitum ko-an laka, kapachethang ni lahai thangde ako. Lasi ning arong abohong pen, laso non alanglitum hala choro nai pangrum pen isi ke aplatform kevang. Apran alanglitum la history along alanglitum theklonglo. Dak Karbi Youth Festival mate katalon ke thom thom CPM arpu belek do. Ako la Congress pulo, Kasom pulo, latum ta ako Karbi Youth kangchingthur alai pulo. La ta isi dolo, ako Taralangso apati ta isi do. Nang ke thom dokok lo ke lasi. Non ako chingrum thulo, ilitum ning sipet lo lason common issue lake. Lasi mane pini pikok lake, lake BJP apini pikok, lake mane Congress apini pikok, lake mane CPIML pedaji ke lake. Lasi laso kachinghon abang nelitum ning arong lo, lasi aphrang mane lason jongsi, common issue apot jongsi, lason jongsi itum ning sipet pen pulote jara kam rat kunji pusi neli matha, nelitum ahavar ka thigo kaita neli ningje lo.